Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Jun, 2020. Añí Nur Hawalon. Onoráre Rohingya Mukor TV ttú ar MCN ottú zeddúr fari onorá foijjonto foóñsai. Aziya ekkán bicí strong Mok koumor bahaduri. Añárar ki asé? Yián bekkúne fúno ar dilor bútore cis yiánoré age lo. Zar zar gátete sira sira duñri, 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 añárar hálot din bodin hóraf torof bade gomor torof zadde héndilla cis dahá no zar. Nizor kamiyabi nize duniyawalaye añáráre za hásil gorí der, ta añára faidde. Añár orijinal kamiyabi torofottí, añár torofottí kamiyabi bicí homor. Añár torofottí kamiyabi bicí homor. Toi yíanolla nizor kamiyabiyó nize hásil goríbolla, nizor kamiyabi ziyán asé, híyan nize age loi zaibolla, beggúnottú kucíc gorá foribó. Dec lager né? Fuain aindóre dec ola banaitó mone hoór né? Goró, noóile nogoró. Aziya Mok bagiré lid gorédde duniyair mazé 20wá Mok parti asé, 20wá organaizécon asé, Japanot, Yurupot, Ostreliyat, duniyair mazé. Ítara yar age yó éilla ekkán habos neelail de asé. Mok koum duk fadde en hoiyóre. Mok koum duk far, Mok koumoré mara dóra ór, Mok koum ziín asé, hítararé de asé Bormar militariye ocánti gorér, bolazuri mooddimat bazái der, bolazuri taráre baijjaiyóre mari féler. 20wá organaizécon korib Bormis midiyar mazé hítara dairekcon hotá iín hoiyé de asé. Ítara dairek hotá iín hoiyé de asé. Tóile bicí zoruri point óiye de, zibáye ze organaizécon miliyóre hítara yó ciyarmen membor banaiyóre organaizeconor bútore yó asé ciyarmen membor, 20wá dol óiye de, 20wá organaiz dol óiyore ek platformot aiyóre héçe yó abbar organaiz baindí. Héçe yó ciyarmen membor beggín banaiyé. Toi guñça 20wár 20 hotá, 20 hotá híinoré ek hotá táinni. Soóya. Añáráttu de, subhánallah, hazaró asé fáñlla organaizécon. Lekí zane de íte uggúa háillaga kúliyóre boóri, ham ziín táibo tóggoi, notáibo notóggoi. Honikiye fusár goillé dusaró juab diya foillé dilam, noóile hoddá alalla leká, tóra mura hoçé moijjé no more, e hát gana lekí mori bái uggúa organaizécon furai giyói. Mozzoriya koumor éçe hon hammán óiye dé en hoilé, 100 organaizécon táile tinnúa di no faribó juab. Hínsar laino, hotár laino, hotá barádde héen no, baráidde héen no. 100 zudi Rohingyattú organaizécon asé, bicí de asé, 200, 400, 500 óibo táibo. Mane, héçe zudi uggúa uddúa tuáñr website or zoriya, tuáñr organaizéconor zoriya koumor ki faida óiye, tuñí honnúare saport gorí haré age loi zaiyó, hoddúr logiyó, hoddúr giyé, tuáñr zoriya ki óiye, en fusár goillé koumottú ki faida óiye, tuñí hon faida en koumoré goijjó de asé, en goillé furai giyé. Íba eddurot furai giyé. Íba heddurot furai giyé. Tóile baki kiyal gorá foredde ki, ítara 20wá organaizécon dol óiyoré, 20wár 20 hotáre ek hotá tani ekkán nothis banai duniyair muúntu pec goré de. Duniyair muúntu pec goríyoré duniyaiye híanoré elou goré saá, baden Bormá sorkaroré yíanoré báfe. Ehón ekkán habos nelaiyé ítara 2-3 dinor de, habos yíanor mazé ki hoódde soó, e 20wá yíni. Añára United of Arkanor lig gorí de, añára solai de Arkan Armyre. Arkan Armyr girós añára. Arkan Armyre añára solai de. Añára ziyán hoi yían goré de. Tóile añára hoóidde Arkan Armiye ziyán hoó yían añára hoóide yían goré dé, añára ítararé banaiyí dé decór bútore. Tóile añára Bormá sorkaroré hoóidde, tuáñra Arkanottú neeli zoogói. Militeri yá duibar hoiló dé ere hotá yían, yar age yó 2019ot uggúa hoiyé hotá iín. 2020 yá 6 macór mazé arekbar hoiló dé eriya, 6 macór mac solodde eri curuwator mazé yían arekbar hoiló dé hotá. 31 tarikká, 5 macór last de, yían hoiló dé. Tuáñra Arkanottí neeli zoogói. Neeli zoogói Arkanottí. Arkan yían añárar, añárar giyán añára hókumot goríbar laik óiye, añára, añárar elakare, añárar zagare, añárar koumore, añára mili zuliyóre añára así dé iín añára hókumot goijjúm, tuáñra neelo. Haré hoódde? Bormá sorkaroré. Bormá sorkaroré, ziín hodún militeri 200 400 manúic mari féla dé, ítarattú honó forók noforé. Sóiya Ruáingga lattá dóriyoré gañtot gola diyoré mari félailé dé, ítarattú honó forók noforé. Mane, héndila hodún maincóre, héndila hodún militerire, hé dase ítara hoóddiya. Guñça elaka ekkánoré bum mariyoré zodi oin dórai di manúic beggín fura di félailé, ítarattú honó forók noforé. Bormár militerittí, Bormár, Bormá koumottí, Mok koumottí. Toi ítararé hoódde tuáñra elaka sáriyoré zoogói, ze elaka yíanottú zoogói en hoódde. Iín uggúa kiyál goillé óurire mari bouwóre cíkar hoóde, yían óilde sobse big point. Óurire mari bouwóre cíkar de. Bormá sorkar endila powerful, tará manúic maitte nodora, tará genocide goitté nodora, héndila powerful militerire zoogói en hoódde, tuáñra elaka yían eri do en hoódde. Tóile taráre eri do en hoón mani añárar gán sual uçé né? Ruáingar yían sual uçé né? Ruáingar, Ruáinga hodún te eçe así, kiccú musolman aiyóre dui koumor majority bicí. Dui koum bicí, ek koum Mok koum edde musolman koum. Tará main pointot zodi sorkar party, sorkare taráre sailé 10 góntar bútore, 3 góntar bútore elaka iínor mazé sorkar hoóde báiye, Bormá sorkar aró jahil sorkar, mariyóre dúa baade kiccú notáibo de, héinla gorí félai faribó de, hé zagar mazé. Hítararé ki hoódde, tuáñra zoogói, elaka eri diyóre, Arkan state yían eri diyóre tuáñra zoogói. Yían Arkan Army asé, Arkan Army asé, hítararé ókcok goróinna asé. Taráttu parliament asé, taráttu bekkún taráttu asé. Tuáñra eri do zaga yían en hoódde. Toi añára ki gorír? Híin óurire mari bouwóre cíkar de. Buzá foribó. Bonduk asé de ítar uddá hotá yían hoódde óile, bonduk nái de hodún sibil koum, sáda koum, iínoré ki hoibó fán lager, ki goríbou fán lager, moris tura uddá háiballa raibó né? Aijjó añára ki gorír? Zar zar faáthot tete bórosa gorír, zar zar faáthor mazé tete koumoré doncí háibolla báfir, zar zar faáthot tete neta kuwalaiyóre boói táibolla, main kurusi añára átot noné, folana faáthor neta aññí noné, folana organizationor neta, organization íba añár átor, añár matá háte sole dé, aññí íba chairman eri. Aijjó añárar kinor hálot endila. Aijjó ekkán plate-ot zaibolla bóliyoré, ekkán forum-ot zaibolla bóliyoré honó ekkán giya nái. Nái. Aññí añár koumor nam, añár nam aññí cúndor gorí tuwai nozaní dé, añár nam dóriyoré Mogé nam tuwar. Arkan, Arkan Army buli hoi tará nam tuwar, añár nam aññí tuwai nozaní. Añár nam aññí notuwai, añár nam oinno dhoilla dhoilla tuwaiyé aññí. Añár asás nam asé dé yían uddá maincé loi zargói. Mogé loi zargói. Arkan Army buli hoiyóre tará. Te onora kiyal goró, aijjó añára ze fartir gín e farti age zaibolla saidde, ze gurufór gín e gurufe zaibolla saidde, mani ek guruf zibá añára añárar rul mozin zaiyum de, añára oinno kiyór mata háte no zaiyum, añára gín añára zaiyum de. E hálot endilla soledde. Oinno koume sorkarore dóñk de fán goríyore añárare dóñk di féler. Borma koum, Mok koum, tará tará uggúa. Taráre tará dóñk dónor honó zorurot uddá no. Dóñk añáre de dó dó de. Lekin aññí cis yián buzí no fari. Honó dhoilla buzí no fari. Honó surote hál nái. Allaye beggúnore sóiyi age zaibolla toufik douk. Duniya yiánor mazé aijja asé hailla nái. Raitta asé beinna nái. Dinor mazé duniyar uore, raitor mazé duniyar tole. Allaye rahámot gorouk Nulaim báiyore. Amin. Allar mazé hobor azabottí maf gorí douk. Nizor amol zaibo de fúañti. Sóiyi amol hoborot loi zaibolla buli óre sóiyi ham gorí tuló na. Añára Islam hísafe, Islamor dine ze honókkán ham goríbo, yían dindari ham óibo, yían sóiyi ham óibo, yían dinor bútore gólibo, éilla ekkán ham goró na. Aijjó de faribár thaim asé bekkúne. Ebbe zaibogói de ottór mazé añárar beggún dol óiyoré honó faida noóibo. Ebbe zaibogói de átottí, sáf gorí átottí zaibogói de, wokto uggúa endilla uggúa de, wokto duñra duñri gorédde. Sáf gorí Arkan átottí zaibogóilla uggúa wokto duñra duñri gorédde. Hé sular mazé guñça zattiya guccí thíyaye tákoiyoré duñriyoré honó faida noóibo. Aijjó foijjonto rosí legam zodi nizor átot táite, zodi añára dol óidde óile, añára aijjó foijjonto duñri faribár thaim asé, foóñsi faribár thaim asé. Zodi nizor átottí legam súri zagói, oinnor át, kiyór átot zodi legam foóñse goi, añára baáre duñri fariyum de. Oinno kiyé coóñk maille añára duñri fariyum de, honó faida nofaiyum. Bekkúne báfo zoltittí zolti. Hodún naffi haiya koume zodi kolma foijjé Islamoré zodi dóñk deren hoilé, bicí very big point. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.